Good evening, South Africa. I can't say good evening, Cape Town anymore because we're going nationwide ngumfundini. Iyakhula le nto yanda. Igama nguSathema Makhonco, ndikhona ku-Instagram @MakhoncoTV. Andifumane ku-Twitter Makhonco_TV. Ndikhona ku-Facebook I am Sinethemba Makhonco. WhatsApp 081 395 2152. Namhlanje I've got former ex-Cape Town, former Vasco da Gama. Now he's currently playing for Umoya, Cape Umoya. Hey, mfondini, this guy, he desha midfielder. He scored one of the most important goals for the ex-Cape Town kwi-debut yakhe. Ndiviwe Diva Mdabuka. All the way from Mfuleni. Diva, wandikwamkele bhuti wam. Bhuti, kunjani? Ndiyaphila bhuti, ndiyabulela ngokubana kwinkqubela. Hey, bhuti wam, ndithe mandikumeme mani. Emveni kwexesha elihle obenalo ka-ex-Cape Town, wonke umntu uyazibuza uphelele phi uDiva, kodwa yindawo yokugqibela leyo. Apho sawuqala khona, sawuthanda uba siqale uba uDiva lo usuke phi, ulife wakhe uqale phi, without i-football nje, ulife wakhe esikolweni, ukhula kwakhe. Undiviwe uzalelwe umhlaba kubomvana eXhorha, phezu kombhashe phaa umlambo omkhulu. Mzalwa uTshawe, intombi emantlaneni. Ukhulele apha eCape Town eMfuleni. Ufike early 90s apha eMfuleni, waqala ufunda khona amabanga amancinci uyosho kwaphezulu. Kulapho aqale khona udlala ibhola. uDiva lo ngoku ekukhuleni kwakhe akukhulela apha eCape Town, usuke from ezilalini wazokhulela apha eKapa. Esemncinci. Early 90s, kulapho uTima no-Olive bebesebenza apha eCape Town, so siye samuva nathi, I think 95, sazohlala nabo eCape Town until sazoqala isikolo apha. Oh, okay. Diva, ngoku i-football ibikhona esikolweni okanye kwenzeke ntoni? Le ndaba yebhola udibe nayo phi? Ndingathi into yebhola bra isuka khona ndisemncinci. Sisathanda uzenzela ibhola ngeplastic khona ezilalini. I think kulapho ndiqale khona ubonwa ngabakhulu nabadala. Ikhona into ezawuvela apha kunyana. Until azofika apha eCape Town ke ngoku, apho ndaqala khona under 9. Isuke apho ke ngoku, khange iphinde yakhe. Ngokuqala u-under 9, uqale udlala kweyiphi team? Usayikhumbula iteam odlala kuyo? Under 9, ya, Emfuleni inye iteam endidlaleyo kwi-junior level, Emfuleni Homeboys qha. Emfuleni Homeboys yodwa. Yeah. Up until 2003. Ndaya kwi-Rise Youth zesigela, lapho ndarepresenta khona iprovince uTsonga. So yasuka apho ke ngoku. Kudala uGuguda. 2003. Okay, ke ingaba ngexesha uqala ifootball ubundawoni esikolweni? Bendisese-primary kakhulu, rhulumente, ndisemncane. Bendisayidlala nje for fun ifootball eso sikhathi, kuba neetshomi zam zidlala, so nam bendidlala. Kanti ikhona into eleleyo apha kum. Diva, now ukhulele Emfuleni, ufike umncinci with i-pressure yento ezenzekayo around iitshomi, because sikhula singamajita sisonke. Obviously ke zikhona izinto ezenziwa ngamajita eziphuma ecaleni. Ingaba izinto ezinjalo ukwafa wasifumana ukuzo wena ngoxesha ukhulayo? Hayi, ingaba ndiyaphozisa bra. For kazi zide zifike kum, kodwa besenzeka around kule ndawo bendidlala kuyo. But mna ibinye indawo yam ukuya esikolweni, kuye ndibuyele ebaleni. And then i-weekend imini yam yonke ndisebaleni, ndibukela beyodlala ekuseni, then ndiyobukela i-seniors, ndiyogoduka late. So bendingenalo ixesha elikhulu laphandle, ndikhulele phantsi kwabazali abastrict kakhulu, abathi ngexesha elithile kumele ube sendlini, ngexesha elithile kumele ube secaweni. So ndasinda kanjalo kwiinto zangaphandle. So ukhuliswe ngabazali bakho bobabini, umama notata? Sahlala nabo nangoku, abazali bathanda icawa. Blessing in disguise madoda leyo, ukhuliswa ngabazali bakho bobabini, into enqabileyo leyo. Diva, ingaba yintoni abazali bakho indima abayidlale ebomini bakho bobabini? Inkulu kakhulu, Grootman, because ezabazali abaninzi, if bona bebefuna uba ngoogqirha, then abakwazi uyenza loo nto, bafuna esa space sifile in ngabantwana babo. Even though umntana akekho kulaa nto yena. So abam abazali abayenzanga loo nto, babonile ukuthi ndimnandi apha ebholeni. Bandixhasa khona, bandisapota kuyo yonke into ebendiyifuna. Akho nto endiyidingileyo yesport bekhona. Ndiyathemba abazali bayimamele le ndawo. Waveza indawo eyona ityebileyo kakhulu, into yoba not yonke into isikhona ngale ndlela bayifuna ngayo abazali. Xa umntana ethanda yakhe, msapote kule ayithandayo, uqhubeke umxhase umzali. Diva now i-football, i-professional football yakho uqale kweyiphi team? Yeyiphi team oqala udlala uyidlalela kwi-professional? I-Vasco da Gama i-first contract yam, PS i-contract yam. Ndisuka kwi-Ajax Development. So I think it was 2011. Kwapromotwa abantu but thina yange sikwazi upromotwa. So ndavaya ndaya ku-All Stars, and then ku-All Stars sadlala sawina i-league up, and then we lost kwi-playoffs eJoburg. And then from there khange ndibuyele ku-All Stars, ndavaya ndakwi-Vasco da Gama. Kulapho ndihlele khona ke isizini, and then Ajax yaphinda yandirecall futhi, yandifowunela yathi, "Jonga nantsi into, uyafuna na uphinde ubuyele etimini?" URoger i-coach ke ngoku. URoger de Sá. URoger de Sá, yeah. Uinfluenciwe ngu-Ian Taylor lo bendisebenza naye phi kuVodacom. Yeah, so ndabona i-opportunity, ndaqonda nakanjani mandithande ndisebenze nabo, ndaza nam PSL contract Ajax. Uveza into yoba kwakupromothwa abantu, kwapromothwa abantu ex Cape Town during that time. Abantu angabantu babepromothwa babekwi-level, kwi-age group yakho okanye nendlela kwi-division A1? Babe sasiku-age group eyi-1, ndihlala ku-division eyi-1. But esaa sikhathi mandithi elam ixesha lalingekafiki ngokuba ndimisile kwesi So abantu ayingubani like babedlala kwi-King Out phaa kuVodacom kuthi, but kwenzeka ke ngesupport, masithi abazali babo bakhona emabaleni, into enjalo, okanye ndithi elam ixesha lingekafiki ngokuya. So kwakumele ndithini, phinde futhi ndiyoqala phantsi futhi ndizibonakalise uba ndingubani. Ayizange ikukhathaze into yoba ubone into yoba eyi madoda, le chap ndidlala nayo? Obviously ke kuthi bekhona into yoba kwi-football player into yoba uthi, eyi, how can kuhamba ubani kukho mna? Zayingekho i-mindset yakho, yayingekho into ekuxelela loo nto ethi uba eyi, ubani uhamba njani ndilapha ndishiyeke mna? Ya, ikhona into enjalo bra, iyenzeka kakhulu. Iingcinga ziba khona but awukwazi uzicontrola uba kunyuselwe wena ngoku ngabantu abaphethe uba ababonayo ngoku uba ngubani oready, ubani ngekho ready. So hence ndisithi that time babona abo bantu isikhathi sam asikafiki. And then nam kumele ndilinde, ndingathi nxa kunyuselwe ubani mna ndinyuselwanga, ndizawuthi hayi ndigqibile ngebhola. Kumele ndavele ndaqalela futhi ndasebenza kakhulu futhi, ndafika ixesha xesha lam ndalithatha ngezandla zombini. Ingaba from oko wayedlala ibhola zange wadlala iposition, you've been midfielder oko? When i-Ajax inside South River, ndandiyi-left wing, right wing. The time South River iwina i-casting ngenxa yethu, and I was also top scorer phaa. So for back kulapho ndibona khona ndithatha ka-Ajax. But so ndafika ku-Ajax ndadlala as a second striker, i-10. But as ixesha lihamba, ucoach nocoach banendlela abadlalisa ngayo. Wafika omnye coach wabona lo mntu ndamsebenza better kule position. So kulapho ndizibona sendidlala eziholding midfield. But Diva, awunasitulo nje, wawudlala njani wing? Andikuboni unesitulo Diva, asikho isikuta kuwe. Wawuzezi-wing wena sathi ithatha ibhola sithathe umntu ayekwenzeka ntoni, because hayi isitulo ndisiboni unaso. Ya, kodwa xa unocoach okholelwayo kuwe, akazuya ngento ethile kuthini. Coach wam wayefuna nje into yoba ndithathe ibhola ndikhathe inside ndipasele abanye one-twos. Yabo, wayengafuni ipace but icross inandimnandi ke kuze ipasi inandimnandi kuzo. So I think yeah, that's why wandidlalisa khona kwecaleni. So Diva, now ufika kwakho when ufumana i-contract yakho, i-professional contract kwiVasco, yintoni eyayisithi, yintoni eyayikukhuthaza kakhulu into yoba now this is the time, into ebendiyifuna ndiyifumene? Into endikhuthaze kakhulu bro, that time iintanga zam zadlala PSL, zezizinyusele ecangweni. So nam bendinyuse ikawusi ukuze ndibe phaa kwazi ndizofumana, ndizothini, ndizozibona sendidlala kwiligi enkulu apha eMzantsi nam PSL. So that's why bendingafika ndarelaxa kuVasco, ndiye ndaphusha kakhulu lapho khona ndiphinde ndibizwe khona, bengekho ukuphumla. Ikhona intetha ethi ke i-order xa ipreparishwa, eyona order imnandi yile ithatha ixesha ukuza. Ezi order zikhawulezayo zibackdoor mane ngenwa ngazo. Hayi mntanam, ndive ingavuthwa ngaphakathi. UDiva wenze yilaa order ke le iyathatha ixesha. Mane ikhutshwa ukuthi jonga ukuthi ha ayikabili, phinde uyifake, phinde ifakwe, phinde ijijwe, phinde iphume. Now Diva, you moving from iVasco uyabuyela back kwi-Ajax Cape Town, ufumana ikhonto uba hey mfondini, ingathi ikhona itorho na elikhoyo. Ikhona kuthiwa ifumana i-Ajax yayiminyaka emingaphi ngoku ngoxesha ufikayo? And wawunangaphi ngoku? Beseyiminyaka ehambile rholo, I think bena-24. So Ndafika phaa, besithini mbuzo? Bendibuza nje into yoba ngexesha ufika kwi-Ajax Cape Town, wafika kwakunjani, ii-challenges onazo moving from iVasco to i-Ajax Cape Town, then ne-contract yakho ayiminyaka emingaki? Okay, ngiqale contract yami yayi-for 3, yayi-2 years plus i-one year option. Ukubuyela kwami phaa guys, bra, yayingeyo challenge enkulu because most of the guys ebebephaa ngaba bendidlala nabo kwi-development and abanye babo ngabe ndidlala nabo kwi-reserve league. So ukubuyela kwami phaa bendisafana nokubuyele ekhaya. Umnyana wolahleko ubuyela. Prodigal son. So ndifike ndamkelwa, ndafike nam ndafitha in grand because bendisendisuka phaa kakade, engekho nto intsha. Phulaphula, ungayindaba, hleli nam apho Sinethemba Makhonco ngokwakhe. Khandifumane kuFacebook, I am Sinethemba Makhonco. Ndikhona kuWhatsApp 081 395 2152. Khandifumane kuInstagram, Makhonco TV. Ndikhona kuTwitter, Makhonco_TV. Hey, so now udiva uyifumene i-contract ka-Ajax Cape Town. Igame yokuqala uyidlala, uyayazi uba yiphi? Sure. Usayazi uba yiphi igame yokuqala? Kakuhle. Khawusithathe undibeke kulaa moment yegame yokuqala. Ndifuna uyiva because ndikhe ndazama uphanda, uphando lwam luqinisekile, unyanisekile nabo, kodwa ndizakuxela xa sowugqibile uba uphando lwam luhambe njani. Igame yeyiphi igame yokuqala uyidlala? Igame yokuqala endiyidlaleyo under red and white, official game, ibi-up against iPirates e-Orlando Stadium, MTN 8 quarter finals. And kulaa quarter final ye-MTN 8, ngubani waskorayo? Because I remember i-final square end up in 1-0. U-red and white wina. Who scored that goal? Umuntu wazibonisa endaweni e-right for wathatha ibhola wayibeka emnatheni, yayikwangulo bhuti uhleli naye apha ngoku. Awu madoda. I-process yoscore against one of the big teams in South Africa, Orlando Pirates, yakho wawuziva njani during that moment? Because wawucelebrate ukuscore kwakho laa goal, awucelebrate-anga? Ndandonwabe kakhulu, Grootman. Ucelebrate, ndacelebrate khona. Khona celebration ingathi kaCristiano, but at the same time ingathi uphula amathamo ePirates. But mna nganakela xesha ndandisenza le iye kaRonaldo. So yeah, kwakumnandi njengorelo. And kuya kwethu kulaa game, ulate utata uCecil Lolo. Bathi nomzokale yange badlala phaa, babuya ne-win phaa eOrlando since besayine ezi contracts zabo ku-PSL. So bathi nangalaa mini, ewe, sawudlala thina kodwa there's no chance uba sawuproceeda to the next round. So ndathi, hayi tata, sanoworry nto, ndiyazithethela nje, sanoworry tata, iza kwenzeka le nto. Kanti le nto kuthiwa umlomo uyadala. And then ibhola ngexesha elirayithi ifikela kwelinyawo lam, then yeah, yakuphela kwayo. Hey, uba ndikhumbula kakuhle, laa tournament ye-MTN 8, I would say waperforma one of the best performances of tournament through tournament yonke, because you guys ended up niwina i-MTN 8 e-Nelson Mandela Bay, playing against i-Kaizer Chiefs. You were there again. I-feeling, atmosphere endlini kunjani during that moment, into yoba now uNdiviwe is playing the final against Kaizer Chiefs eNelson Mandela Bay, with i-South Africa ibukele yonke, obviously playing against Kaizer Chiefs, i-crowd phaa? Ingaba injani imood nje endlini kuwena? Ekhaya basapothe i-Chiefs, Grootman, iqala sister yam but i-Pirates. Mara that day time imessage babendisendela zona nasendlini nje babendivuyela. And most of abantu emfuleni bebesenda ii-messages saying that ndiphakamisile umfula, zonke ezo nto, mandiphume phaa ndiyokwenza endimele ndikwenze. Yabo, ndingoyiki ingathini. And then yeah, I think ndivuka wenza ngolo hlobo ecele ngalo loo nto. Now Diva, niyiwin MTN 8, then the following month kwalala uCecil Lolo, may his soul rest in peace. What was going through kwi-Ajax Cape Town that time? Yayintoni? Kwakubuhlungu obvious, because the whole South Africa iluza umntu ongakhange simcingele, of which akho mntu simcingelayo ke sesamluza. Yayintoni esithi kwakunzima kangakanani kude? Rhulumente, kwakunzima kakhulu, like for mna at that time. Ndandizawufika and then uLolo wayenguRhulumente kuthi. So yonke into kumele uba sinezikhalazo thina ezabantu abantsundu. Asizovele siphakame nje sithethe because safika phaa etimini. Then sawuqala kuye sithethe naye. So wayengumntu ofikelelekayo ebantwini. Wayengumntu onaye othanda abantu kakuhle. Ukulahlekelwa kwethu nguye, ibe isikhathaze kakhulu thina. Even though uyandisikwazi uyombeka ekhaya lakhe lokugqibela, isebuhlungu nangoku loo nto, but yenzeka. Eyi, bhuti wam, kwawufika kanye kuloo ndawo yakhe, kwenzeka ntoni xa funeke ndiyombeka? Because I've seen players zisweleka kwii-teams, then iteam iye phaya, carry casket yakhe, iyoyibeka, but Ajax Cape Town zange ifumane, ii-players zange ifumane laa nto. Yintoni eyayiyenzeka? Ndingada salethwa tani leadership yethu. Yayingekho i-communication between thina nee-bosses nee-players, siyazi uba kwenzeka ntoni, sizawuya na ezingcwabeni okanye asizuphumelela. And then the same day kungcwatywa ngayo, that week kumele siphangele thina, while uRoger noBoss kanjena baye esingcwabeni. Akho nto yayithethiwe kuthi, yangesazi nathi uba sizawungena, kodwa kumele siphangele qha kulaa weekend. So ii-bosses zakwazi uya zona, then ii-players? Ya, u-R wayeyile noRoger, singayazi loo nto, sizoyiva, sizoyibona nge-social media uba babepha bona, bafika late, bafika late. Oh. So after yonke laa trauma kasesilolo, zintoni zizatshintsha kwi-Ajax Cape Town emveni koko? Because after that I think khasibone Ajax, the same Ajax Cape Town emveni koko, kuye kwangathi kuba nzima. Yayintoni eyayisenzeka during that time? Uvaya kwakhe I think after, before asweleke, it was after siwine inansi MTN 8. MTN 8. I think after MTN 8, andazi noba umgangatho wethu sonke uye wahla na. I think basigqibile, because I remember sisadrosha ne-Chiefs after sibethile final, then after sadlala ii-games, I think 3 games without win before asweleke uLolo. And then after it got worse, I think sizibone almost relegation zone. Bekumele ke sizame nendlela zokuba sisurvive. Ingxaki bendingayazi ibiphi, but besizibone sisikuleyo ngxaki. But Because i-communication akho players ebezitshintshiwe. It was still same players, same team, same management, but i-results bezingaveli. Iyabona ke ngoku, into yoba ke ngoku nibe kanti niyarelegate, nirelegate kulaa season okanye kwenzeke ntoni? Sarelegate. Ibe yi-third season yam Ajax leyo. Third season yakho Ajax, wow. Yeah. Ngoku umka Ajax Cape Town isekwi-PSL. Mm-mm. Umke serelegate. La season relegate ngayo, yena mndanga. Kwenzeke ntoni? Kuye kwenzeka ntoni? Season before le irelegate ngayo, bekusacoacha uRoger, ne? I think uRoger they feel uba akasa-produce results. So they had to bring half of this, baza noMenzo. Yeah, Stanley. Stanley Menzo. I think started well naye, safe last season, following season eqale ngokwakho uStanley. Izinto kazimhambele kakuhle naye. I think udlale 14 games yena. Singu-number 13 if ngikhumbula kakuhle. Kwafika kwasayinwa, kwaresign yena, kwabizwa uMtshini. I think lapho izinto ziqale khona ke ngoku uhla. Now coach khange ndibe nalo thuba udlala under yena iigame ezininzi. Yeah. Ingxaki nanamhlanje andinokuxelela. Nakuhamba kwam kwi-Ajax akusuba iibhosi zithethe nam zathi nakanje asandidingi nto ntoni. Ube kuthiwe uMtshini, ucoach uMtshini, mna loo session andiyenzanga grand, andijima kakuhle ngalaa mini. So wavaya wayitheki, following day ndiva sendibizwa meeting nguCalvin Malinga. Uthi uthe uMtshini ufuna i-meeting nam. Ndabuza why, wathi i-session yam ibingekho grand. Ndathi hayi, nam ndabe sendigrand ngesaa sikhathi. Because besendingadlali, i-team seyirelegatiwe already. And then besendingadlali 5 games zonke ndingadlali, ndingayenzi 18 without no explanation. So besendigrand, ndathi, ndigrand, ndifuna i-meeting. Bangandinike amaphepha am uba ndivayo. Because ndiyayazi still nakule NFD season kaMtshini andizudlala. Kanti into yam mna ndifuna nje udlala ibhola ebaleni. Xa uveza into yoba uyayazi, ingaba yayikhona into mhlawumbi owawuyivile okanye ikhona nje into owawuyirhalela, into yoba uvele uthi even if ndinganyusa ikawusi andizudlala. Ingaba ikhona mhlawumbi incawe ekubambe yona, ingaba ikhona into mhlawumbi nakhe nakhwabhisana ngayo, anavana ngayo? Hayi, not endiyikhumbulayo rhulumente. But after igame yamaZulu away eDurban, I think undifake second half. Team ya-leader 1-0, equalize AmaZulu, andifaka, abuye AmaZulu 2-1, then we lost that game 2-1. So ingathi mna ndingene kulaa game, andatshintsha game ebefuna ndiyenze. Since from that game yange ndiphinde ndinxibe ikiti Ajax, ndibeke isebhentshini okanye ndibe senantsike beku-18. Since ndayibukela Ajax 5 games zonke ixesha ikiti Ajax okho ndinxibe. So ingaba i-community yasemfuleni, because always you can have abantu abayi-10 000, but not bonke abantu bayakusapota, but they'll send you messages and tell Diva all the best on all that stuff. Kulaa period kwakusenzeka ntoni engingqini yakho? Did you get i-support or anything, okanye obviously sabakhona ii-talks, kwakunjani? So i-support sawuzuyifumana kuyo wonke umntu, rhulumente, and soze bakuthanda bonke abantu ayomali. Kwabona kwabantu abaninzi i-support mna bendiyifumana besithi bandibuza umbuzo one: why ungadlali? Umbuzo onzima kakhulu as a player, because ejimini akho nto ungayenziyo, yonke into uyayenza, kodwa kafile game time awukho ethimini. Uzawubuza kasi kutheni ungekho, kutheni ungekho. Bengathi ikhona le nto ke ngoku ushiyana ngayo no-coach, kanti kum kwangekho niks endiyenzayo, but just that laa coach mhlawumbi bekungafithi kule formation afuna uyidlala. So ya, i-support ekasi yinto endisele ndiyifumana le, even nangoku abandibona abantu etivini basenalaa hope uba ndisezobuya futhi, nam senalo lethi. Diva, ingaba khona amaqela anqonqozayo mhlawumbi ngoku athi kuwe, okanye amaqela akulandelelayo athuma omehla kabuni uba into yoba khandijongeni phaa? Ingaba khona amaqela atsho enza njalo kuwo akulandelayo? Ah, okwangoku bra, akabikho nto evelileyo. But the season after ndihamba ka-Ajax, ayimaninzi amaqela engqongqozi, but andazi uba yintoni le endivalele uba ndingabonakali, because ndiyile kwi-trials Highlands Park and then ndibizwe ngu-coach, but laa week yonke na-train yange andixelele what's going on until nabizwa iWits. IWits natrayina 3 days, but ugeve mazolanda iimpahla zam apha. I think kwaku-Wednesday, Friday. Ngoku xa ndibuye neempahla zam, saqala i-training Monday, wathi nantsi i-contract esakunika yona. Xa ndijonga laa contract, ingathi yeplayer esuka kwi-development yeWits, like umntana. So andakwazi uyithatha izakhathi, kwabe kukho nechi bemele ndiyotrayela kuyo, sendinikile ii-dates zam, so zabe ziklatshana nezeWits, so andakwazi uya khona. Hence after inantsika Ajax nayo ayaphuma lela le-Wits, yayindithanda contract, move on, aya kunantsika ke NFD side, iMaccabi. Diva, ingaba kwexesha unikwa i-contract iWits, akho mntu njenge-agent mhlawumbi uhleli nawo uthi uxoxela yonke le nto, okanye kwabizwa wena straight kodwa unenza i-contract? No, yi-agent yam ndithetha nayo. I-contract, i-proposal nantsi apha ecaleni kwam yonke. Le Wits ingayifuni, le yethu ayifuni, yaza nale yayo, and then which is ayiyo nekota yale bendiyifumana phi kwi-Ajax. So and then abe ndijonga ii-midfielders enazo iWits kulaa position yam, siba yi-10 already. So uthatha laa salary, uhlala le phezulu futhi estendini, okumahluko ndibenza. So ndayithatha kwamajika ikona, ndingena kwalapha kwe-NFD side. Ngoku kwiMaccabi usiwe ngumntu okanye indlela yakho ziyedwa? No, iMaccabi ndifowunelwe. Yeah, yathi mandize, then same time yandiflayisa, ndike ndayohlala, ndajima nje iveki, ndaregistered following. Yeah, so i-contract bakunikana waxola yiyo? Ya, ibibhete nale bendinika kwiWits, and then ndabe ndizibona apha ndizawudlala oko. Still, yeah, and then khange ndiphoxakale nyhani. So dlala 22. iMaccabi kuye kwenzeka ntoni? Yathengiswa, kwenzeka ntoni? Ya, iMaccabi ithengiswe ngokule season. Kule season le ithengiselwe iSwallows. Ngoku ithengiswayo phaa? No, sendiseCape Town already. So kuCape? Ya, ndidlale nje la season, ndayigqiba, ubuyela ke ngoku sendidrayive eCape Moya zakanje. KwiCape Moya, kwiMaccabi yintoni yakunkisayo? Esaa sikhathi uboss lo bephethe pha besenzela ifavor unyana wakhe, bengena-aim yowina ileague, befingayibeka lo hlobo, cause besine-Namibia international keeper kwethu. Ingxaki ibingikhipha nje ukuthi. And then kubekho unyana wakhe, which is bengadlala ibhola, bedlala i-boxing, but then ngoku NFD team kuthiwa makadlale. So labo bendikhawatha mna ndisebenze kakhulu, kanti yilo mntu yena wenza nje apha. Lo nyana wayedlala ezi-midfield? No, unyana ngikhipha. Kukhipha. Igoli besizikonsida, hayi, bezikora kusesena zinezwe. So bikhawatha ngaphakathi lawe, nibhizi ningamanje, niyasipana, kanti izawuba khona nje le mistake ikhona mele yenziwe. So nina nibhizi ngapha, but niyayazi ingaphi ngapha once yayisho Oh, ukuthi oh, no. I-free kick nje, bra, noba indawo igoli. So what decide uba no man? Hayi, andikwazi ubuyela apha ndingayazi uba ndizawuthengisa umakhaya. Oh, wawungekayazi, wawungekazi. Andingayazi. Only if I knew ngesendihleli Jozi kusparring. So issues, le issue yayiwe wedwa ire owuyibona okanye everybody was talking about the issue? No, yonke i-team, yonke man, even i-management, even the coaches, but bebengenawo la mandla cause nabo batheni baqashiwe ngulaa tata. And they get told mhlawumbe uba dlalisa ubani. Sure, as long as nyani edlala, then it's fine. Hayi madoda, now uSithemba Makhoncolo, hayi kushushu Cape Town, kubanda kakhulu, kodwa namhlanje bengashushu. Udivo ndiphathele ezinye izinto apha. Sithemba Makhonco kuFacebook likhona, I am Sinethemba Makhonco. Ndifumane ku-Instagram @MakhoncoTV, ndifumane kuTwitter Makhonco_TV, WhatsApp 081 395 2152, khona YouTube channel Makhonco TV. Diva umuva kwakho to iMakhabo, uye Cape Moya, uyeze uyotrayela, uxola uye umsebenzi wakho ubusoyazi uba ndiyasebenza, guaranteed uba ndizawusebenza apha. Uyoxola uyotrayela because of uthando lwenzayo udlala ifootball, uyotrayela kuMakhabo, uyotrayela ithemba lalikhona okanye wawusikwi-Cape Moya okanye wawusiya nje? No, ndandingayotrayela as such cause abantu baphaa kunanzika iibhosi zooRoger. Technical yonke bonke abantu ngabe ndisebenza nabo phi kwa-Escape. Cape Town. So bandifowunele immediately season iphela. So bathi anytime ndifuna uza phaa, so ndingajikela. Sure, besatsho man. So la technical behlala na la technical team bipha bingabantu bendisebenze nabo already phi kwi-Ajax. So besendinikile i-call uba if ever ndi-interested uzojoyina bona phaa uRoger noPetin, anytime ndingeza. So ndathi okay, I'll think about it, ndizawubuyela kuni. Bavula i-pre-season, noma trainer 3 times, ndabe ndisesendlini and then ndaqonda okay, let me ndiyojima nje for since ndisalindele something emacaleni, but akwabakho into evelayo, ndabuyela kuba kho into evelayo, so they offered me i-contract, So i-contract zange na problem nayo, wawuhappy i-contract ye-Cape Umoya? No, Zange. for NFD, yeah, ndandihappy lapho. Wawuhappy, okay. Because ndiyazibona zawudlala. So ingaba i-feeling enjani move from PSL uze down ku-NFD? Injani yonke laa nto? Iphilisa njani laa nto? So xa sophezulu phaa uphinde uhle ubana ufila disappointed ukuthi.